Duduk naik motor ke Banjaran, duduk di udak-udak ku dokter rek di podaran. Kicau mania pasir kaliji kacik kijing Cimbalaka bojong gede aki-aki degegel anjing dibawa ke RSUD. Kicau mania duduk naik motor ke Banjaran, duduk di udak-udak ku dokter rek di podaran. Kicau mania pasir kaliji kacik kijing Cimbalaka bojong gede aki-aki degegel anjing dibawa ke RSUD. Kicau mania.